Pigkakarkulong abuton sa sangga 2,000 pesos ang natabag kan mahabon na nanalisi sa St. Anne Parish sa San Isidro, Magaraw, Camarines Sur, kasudmang aga. Sa impormasyon, mantang nagsisilibra rin banal na misa, kinuaman kan mahabon ang tsansa na makalaog sa kwarto ni Reverend Father Balbino Gumabaw Jr. Ang panghaabon na aktuhan mismo kan caretaker kan simbahan. Natulos man na ipig-report sa iyang mga pag-iriba, dangan sekretong ipig-report sa kapulisan. Alagad sa pagresponde kan PNP, day na naabutan pa ang sospek. Igwang sarong lalaki na nahiling sa second floor sa kwarto ni Father Gumabaw. Ano po? Ini po ang nakahiling ang sa iya pong caretaker na habang daa po malaog siya sa kwarto, bukas po ang pinto kang kwarto ni Father, nahiling niya po ang sarong lalaking nakabunit. And then po, kang nahiling niya ito, nagdalagan po siya pababa kasi nagtago sa sarong kwarto. Yun na po itong mga kaibanan po duman, nagdidi sa police station and nag-report po. Bakuin yan primerong bes na nahabunan ang simbahan. Nobyembre kan taon 2018, kan enot ining masalisihan. Ngani day mabiktima nin mahabon, patanid kan PNP. Muli po, nire-remind ta ang itong mga kababayan na maging alerto po. Dahil tatawan ng chance ang mga kawatan na iniyo na mangyari ini sa laog kang harong ta. So, maging alerto, maging vigilant sa palibot. Kasi po, kahit nga ni po si mga pinagkakatiwalaan ta, dahil ta po masyadong maging aware kita duma sa mga taong nalaog at naluwas sa tuyang mga lugar. Hinali naman kan kapulisan ng anggolong inside job. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang ginigibong investigasyon kan PNP sa nasambit na insidente. May person of interest naman, subuotan otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.